Bulan Rajab yang mana kita malam ini berada di malam pertama merupakan salah satu bulan yang diagungkan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan demikian, kita selaku hamba Allah pun wajib pula mengagungkan, memuliakan bulan Rajab ini. Di dalam Al-Quran dengan jelas disebutkan bahwa ada empat bulan yang dimuliakan Allah itu. Itu salah satunya adalah bulan Rajab ini. Apa artinya, maksudnya Allah memuliakan bulan Rajab ini daripada bulan-bulan yang lain, daripada Asyhurul Hurum? Artinya bahwa Allah pada bulan Rajab ini lebih banyak lagi mencurahkan rahmatnya, mencurahkan ampunannya kepada hamba-hambanya daripada bulan-bulan yang lainnya. Nah, oleh karena demikian, kita selaku hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hendaknya bisa menjaga, memelihara, dan memuliakan bulan Rajab ini dengan memperbanyak amal kebaikan, memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pula menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Abdul Qadir Al-Jilani mengatakan bahwa bulan Rajab itu terdiri daripada tiga huruf. Yang pertama ra, Rajab, artinya rahmat Allah. Rahmat Allah dilimpahkan pada bulan Rajab ini. Yang kedua jim, Rajab. Jim artinya jud, kemurahan Allah. Amal kebaikan kita dilipatgandakan pahalanya dibanding dengan bulan biasa. Yang ketiga, ba, Rajab, birrullah, itu kebaikan dari Allah. Artinya banyak sekali Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan kebaikan-kebaikan pada bulan ini kepada hamba-hambanya dibanding dengan bulan lainnya. Nah, jadi kita patut, bahkan mesti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kita masih diberi Allah umur, diberi Allah kesempatan, barangkali ini yang terakhir atau yang selanjutnya berada di bulan Rajab ini. Nah, mudah-mudahan kita dapat memanfaatkan peluang yang diberikan Allah pada bulan Rajab ini, dan Rajab ini agar lebih baik, lebih bermanfaat daripada Rajab-Rajab yang sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, setiap waktu atau tempat yang dihormati Allah, maka kita pun wajib menghormatinya. Waktu seperti bulan Rajab, bulan Ramadan, bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Tempat yang dihormati Allah antara lain tanah haram, Makkah, Madinatul Munawwarah. Ini tempat yang dihormati oleh Allah. Nah, di tempat yang dihormati Allah itu, atau di waktu yang dihormati Allah itu, apabila kita melakukan pelanggaran-pelanggaran hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu akan mendapat ancaman yang berat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berbuat maksiat di tanah haram lebih berat dosanya daripada berbuat maksiat di tanah halal. Kita berbuat maksiat di Indonesia ini lebih ringan dosanya daripada berbuat maksiat di tanah haram Makkah Madinah itu. Nah, demikian pula halnya waktu masa. bulan Rajab ini kita dilipat gandakan amal kebaikan kita. Sebaliknya, kalau kita melakukan kejahatan pada bulan Rajab ini, itu pun diperberat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hukumannya. Karena bulan ini bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita pun mesti memuliakannya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Ihya Ulumuddin, yang artinya bahwa apabila Allah cinta kepada seseorang, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta kepada seseorang, maka orang ini dimudahkan oleh Allah untuk berbuat kebaikan pada waktu dan tempat yang mulia. Ini tanda-tanda orang yang dicintai Allah. Orang yang dicintai Allah itu dimudahkan oleh Allah berbuat kebaikan di waktu, di tempat yang dimuliakan Allah. Malam Jumat itu malam yang dimuliakan Allah. Bulan Rajab, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita dicintai oleh Allah, kita pada waktu-waktu itu dibuka hati, dimudahkan Allah untuk berbuat kebaikan. Tetapi sebaliknya, apabila Allah murka, apabila Allah benci kepada seseorang, maka Allah tutup hatinya untuk berbuat kebaikan pada waktu-waktu yang mulia, pada tempat-tempat yang mulia itu. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi apabila kita pada bulan Rajab, bulan mulia, bila mana kita pada malam Jumat, malam yang mulia, tidak ada pertambahan, tidak ada kegairahan beramal yang melebihi pada biasanya, berarti kita tidak termasuk orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam Jumat, ya biasa aja, sama aja malam Kamis. Bulan Rajab sama aja lawan bulan Jumadil Akhir. Nah, ini kita kada tergolong orang yang dicintai Allah. Nah, kalau kita dicintai Allah, kita pada malam Jumat itu kita ada gairah, ada semangat untuk beribadah kepada Allah. Ada gairah untuk menambah ibadah kepada Allah. Apabila sampai bulan Ramadan, sampai bulan Rajab, kita ada gairah, ada semangat untuk memperbanyak ibadah. Ini tanda kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bila sebaliknya, kita tergolong orang-orang yang tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi kita bisa nyaman aja mengukur diri kita nih. Apakah kita nih masuk golongan yang dicintai Allah atau kada dicintainya? Nah, salah satu ukurannya di malam baik. Malam baik itu malam Jumat, malam hari raya fitrah, malam hari raya Adha, itu malam-malam mulia. Bila malam itu kita kadada gairah untuk beribadah kepada Allah, bila malam itu kita kadada semangat untuk menambah taat kepada Allah, sama dengan malam-malam biasa, nah, berarti kita ini sudah dalam keadaan bahaya. Kita dalam keadaan orang yang tidak dihiraukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Rajab masuk, kadada gairah, sama dengan bulan Jumadil Akhir. Kadada gairah, kadada semangat untuk menambah kebaikan, ketakwaan kepada Allah. Berarti kita tergolong orang yang tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini dapat menambah ibadah kita, kebaikan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita tergolong dalam orang-orang yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, pada bulan Rajab dikenal masyhur bahwa pada bulan ini terjadi peristiwa Isra Mi'raj Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan sudah menjadi agenda dunia, agenda nasional. Setiap malam ini, 27 Rajab, diperingati kejadian Isra dan Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Isra artinya jalan malam mulai Makkah ke Baitul Maqdis. Mi'raj artinya dari Baitul Maqdis naik sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isra dan Mi'raj. Nah, banyak kisah, banyak keajaiban-keajaiban, banyak ilmu yang didapat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada Isra Mi'raj itu. Namun dari sekian kejadian-kejadian yang terjadi kepada diri beliau dalam Isra Mi'raj itu, hanya satu intinya, adalah bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menerima satu perintah Allah, yaitu mendirikan salat lima waktu. Nah, itu intinya. Isra Mi'raj itu intinya adalah bahwa Rasulullah berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung untuk menerima perintah sembahyang lima waktu. Lain dengan ibadah lain. Puasa lewat Jibril, Allah mewajibkan kepada Nabi kita dan umatnya. Zakat lewat Jibril, haji lewat Jibril. Tapi untuk perkara sembahyang lima waktu ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung diundang oleh Allah untuk menghadap, menerima perintah sembahyang lima waktu ini. Nah, itu intinya, itu yang paling besar di antara seluruh kejadian yang terjadi pada malam Isra dan Mi'raj junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Oleh karena itu, maka sembahyang lima waktu ini mempunyai kedudukan khusus dalam agama kita yang tidak ada pada ibadah-ibadah lain. Sembahyang lima waktu disebut Nabi apa? Imaduddin, tiang agama. Ibadah lain tuh kada tiang. Jadi ibarat rumah bangunan itu memang yang utama tuh tiang. Yang biasa kita berselamatan mah, apalagi orang maulah rumah nitu manajak tiang. Kadada orang maatap berselamatan. Padahal maatap tuh bahaya, bila gugur bisa bematian. Tapi kadada orang berselamatan maatap, kadada. Berselamatan malantai, kadada. Tapi bila berselamatan pasti manajak tihang. Kenapa? Karena di tihang inilah semuaan rumah tuh bergantung. Nah, sembahyang itu imaduddin, tiang agama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-salatu imaduddin," sembahyang itu tiang agama, "faman tarakaha faqad hadamaddin," siapa meninggalkan sembahyang berarti dia meruntuhkan agamanya. Barang siapa yang meninggalkan sembahyang berarti dia meruntuhkan agamanya sendiri, meruntuhkan dirinya sendiri, menghancurkan dirinya sendiri. Orang kada sembahyang tuh orang yang rubuh. Nah, rubuh agamanya, rubuh segala-galanya. Karena sembahyang laksana tihang dalam sebuah bangunan. Nah, ini keistimewaan sembahyang dari ibadah yang lainnya. Yang kedua, keistimewaan, kelebihan sembahyang ini adalah bahwa Allah tidak memperdulikan kebaikan-kebaikan apapun yang dilakukan oleh orang yang tidak sembahyang. Orang ini kada sembahyang, tapi penulungan kada dinilai apa-apa oleh Allah. Orang ini kada sembahyang, tapi inya puasa, puasanya kada dinilai oleh Allah. Orang ini kada sembahyang, tapi katuju bejakat, katuju bersedekah, kada dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah bersabda, "Man laqiyallah wa huwa mudayyi'un lis-salah, lam ya'ba'illah bi syai'in min hasanatih." Barang siapa yang meninggal dunia dalam keadaan menyia-nyiakan sembahyang, Allah tidak memperdulikan dengan sesuatu dari kebaikan-kebaikannya. Jadi sia-sia artinya. Sia-sia. Karena tiang. Kalau kada ada tiang, kada ada dinding, kada ada atap. Nah, orang kada sembahyang, pemuasa, kada apa-apa puasanya, kada diperdulikan oleh Allah. Kada diperdulikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang ketiga, rusaknya amal dengan rusaknya sembahyang. Bila orang ini sembahyangnya rusak, semuaan amal jadi rusak. Rasulullah bersabda, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-salah, fa in fasadat fasada sairu a'malih." Ujar Nabi, awal yang diperhitungkan dengannya seorang hamba di akhirat kelak adalah sembahyang. Jika sembahyangnya rusak, maka rusaklah seluruh amalnya. Jadi waktu amal kita diperiksa di hadapan Allah, itu yang pertama diperiksa adalah sembahyang. Kaya apa sembahyangnya? Bila sembahyangnya rusak, tutup dah bukunya, ini orang rusak semua. Nah, oh, sembahyangnya baik, hanyar amal-amal lain diperiksa. Sembahyangnya bagus, hanyar diperiksa puasanya kaya apa, zakatnya kaya apa, sedekahnya kaya apa. Tapi kalau puasanya rusak, tutup sudah. Ini orang kesemuaan rusak. Nah, ini kehebatan ibadah yang namanya sembahyang itu. Yang keempat, tarkuha kufrun. Orang yang meninggalkan sembahyang itu secara sengaja itu menyandang gelar kafir. Orang tu kada sembahyang sengaja, maka dia sudah dianggap Allah kafir. Orang kada puasa kada kafir, kada bezakat kada kafir, kada naik haji kada kafir. Tapi kalau kada sembahyang, nah, Nabi kita mengatakan, "Man tarakas salata muta'ammidan faqad kafara jihara." Orang yang meninggalkan sembahyang secara sengaja, maka dia sungguh kafir terang-terangan. Nah, yang kelima, as-salah itu mir'atul ibadah. Sembahyang itu merupakan cermin ibadah. Jadi, dalam sembahyang itu mencakup seluruh ibadah. Dalam sembahyang itu ada puasa. Dalam sembahyang ada puasa. Waktu sembahyang bolehlah kita minum? Kada boleh. Dalam sembahyang bolehlah kita makan? Kada boleh. Nah, jadi puasa itu ada dalam sembahyang. Wa fihal hajju, dalam sembahyang itu ada haji. Inna salati, bahwa sembahyangku, wa nusuki, nah, dan nusukku, termasuk haji. Dalam sembahyang ada zakat. Mana zakatnya dalam sembahyang? Ucapan kita, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Salam keselamatan untuk kalian dan rahmat Allah. Nah, salam keselamatan untuk kalian. Nah, kita mendoakan orang supaya selamat, itu sama dengan zakat. Zakat materi, membahagiakan orang, kalau salam ini doa agar orang bahagia. Nah, jadi dalam sembahyang itu ada zakat. Dalam sembahyang ada salawat kepada Nabi. Dalam sembahyang ada tahlil la ilaha illallah. Dalam sembahyang ada tasbih subhanallah. Seluruh ibadah itu termasuk masuk di dalam sembahyang. Nah, makanya jadi bila orang meninggalkan sembahyang, maka rusak ibadah seluruhnya. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, dengan memperingati Isra dan Mi'raj ini, maka mudah-mudahan atau hendaknya kita ini lebih memperhatikan lagi dengan sembahyang kita ini. Bagaimana sembahyang kita ini supaya lebih bagus, sembahyang kita lebih khusyuk, sembahyang kita lebih teratur, lebih baik daripada yang sebelum-sebelumnya. Nah, jadi dengan demikian maka peringatan Isra Mi'raj ini menjadi manfaat kepada kita semuanya. Kalau kita memperingati Isra Mi'rajnya Nabi, tapi tidak ada membawa kemajuan kepada sembahyang kita, tidak ada membawa kebaikan kepada sembahyang kita, maka peringatan Isra Mi'raj ini menjadi kurang bermanfaat kepada kita semua. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita pada malam ini memperingati Isra Mi'raj, Allah berikan kita taufik hidayah untuk memperbaiki, menjaga, memelihara sembahyang kita ini sampai akhir hayat kita dengan sebaik-baiknya dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah yang dapat disampaikan pada malam hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.